gabe matutu hang adabo tekina diamu badde nami atau mutuh raja ni ulan nami utamona papahan pertanda songon adian mas baturu songon dalat tutu atong di minar di pardopahan nami manau-nau raja di ula-ula nami badamang ma godang panomo-nomo ni bisa kamu. Dia dadaran Nabi Dagon pangalapan sangat mau tutu pangalapan pasum mau dihita saluhutna. Dalam nunggu tutu saat hita di puguni alawat tahun dalam takas tutu hita tutu dia rota di tomu saluhutna borutta raja nemang borutta. Isuak soni matutu dihamu parmusik nami. Gabe magabe. Adorang tutu sohu bang idohame ditua ni gondang nami. Telah takas joamang paluh joamang uning ambi asa hubigi hami.
Wala te batutu hamang pandami batu marsaringar rujutuh di uning-uning ambi telah tumbas sailas tutu rohana membigi suara naik abang pandami Gabi amak gabi. asa jumuluh hami pasat tabi tu amatan nomor 2 de batang padawang maju amang pangaluan-luan tu amatan nomor 2 de batang. Baula tema tutu hamang perdanawi dia lualubi asa badabang maju pangaluan-luan hutot di paduturi asangkit hame tutuh ditutur-tuturi jala dia jara-jari jala pasah damang tong pangaluan-luan tu sahala nepung nami hutana morana gabe bamnya mang takas ban elek ban alualubi. Tutu hamang pandenah media lualubi asa lualuhan damang majolok hujarana torok awat taraja inat taraja tarlumui matutu tupinopare sibuk kahu taon asa jubulu johame marsantawi alu-aluho majuamang. Bola tema tutu amang pandenami dia lualubi tu bersaringar dahu begahabi di suara di uning-uning ambi amang pandenami asa marmula tutu nauli marmula nadenggan asanggit hujuluan non nauli nadenggan marmula matutu saluhu nari hami marmula tutu kaselas ni roha marmula tutu akapanggabian pasamotan padamang mula-mulai. Asa tawaha me marsoba tomata nomor 2 de batan asa badabang majolo godang sobai Bola tema tutu amang pandenami asa marsil asin roha hami pinopar niupung nami ibagas sadarion iba tutu nong pasahaton ada nagok matutu hami neng hula-hula nami iba yanakon nami dohot parumen nami asa mga liat hami amang asa liat panggabian liat parhorasa saluhut dari hami taruli mahami tutu di pasu-pasun itu hatta mulai partikeno sampai tu hari-hari nabang ihut pada bang magodang liat-liat monang-monangi bapak namang sahur las rohana
kurang gancang ku banyak ano telanjut ate. Itu. Awang pada nami saluhu na dibangedon nami dunga di Allahon damang. Asa sahat mana uli sahat mana ringkan hujuluanon. Asa binuat ay tiyo binama tu panuhatan. Bandawang si tiyo ito'y las padu membutuh sahatan na. Amang parduan perkusi nami. Gabi mang. Anak yang bertemu-temu nami mah raja ni ulah nami raja sopi. Nang songoni uruan ni raja. Nang songoni aka uruan na nasida. Baik dabang mah gondang panomonomone.
paruan para kunci nami. Gabe rasa Naik tomon nami maraja ni hula nami raja ni tulang nami. Langsung ni ra uduran na nama kolon nami. Atong bedawang ma gondak panomono ni. Orang la bulto, barang.
Mauliate ma di tuhata, mauliate ma di hita saluna. Dihamu hula-hula nami rajai si Hoping. Rodo hami dia pala pertikion manogok narion mabuat si panganon natabu si panganon si pala serohamuna songo si panganon namara tujulumuna songo pala serohamuna. Tung songo nope raja namira boy tarpasatami dihamu la semarawan daging muna la semaran itu di muna majalo asa songon hata di situ tu maronon nami asa titiman na cukup pa golang-golang pangarauna tung songon open abu terpatu pahami pala sorramna tu hatta mana manggui pasu-pasuna matutu kakalang mana sih Parjolo matado mauliate tua mata dewata parasiroha boloni na mga leon arina uli arina denggan diulota di bagasa partikianon hipas dohami rosia kutanami jala hipas dohamu dapot tami tutu di bagasa partikianon amang buru di son adok kubuak kami dekke namokmok dekke si tio dekke sahat pita nami mau tutu tua mata debata asa rap mahamu udur tudolok tutaruan tio dapoto muna mata ni mual tujulo aron jala sahat tu panggabian sahat tu parhaurasan asa dohonon nami masongon hata ni natua-tua nama dok asa si titi main na si hopa kolang-kolang do pangarahuna tuksongonope na boy upatu pahami amang buru uli lasma rohamuna matutu tatalang mana Dison rodo hami hula-hula muna marga si Hoping maboa dekke si mudur-udur dekke tio dekke sahat pita nami mau tutu amata debata asa anggiat rap udur hamu tudolok tutaruan tio matani mual dapoto muna tujolo anon jala sahat hamu tu panggabean sahat tu parhorasan asa songon hatani na tua-tua madohonon nami asa si titi main na si hopa golang-golang do pangaruhutna tuksongonope na buhi hupatu pahami helah do to buru naksongoni pahupunami tuhat tari batama na mangguhi pasu-pasuna matutu habiskan hula-hula nami si Hoping pasatay ma tu tulang nami Raja Igultom Nang tutu adong nepe mana hatop adong tutu nepalubana dinarogok ko dojo muna tu hami dihami uduran ni tulang muna hula-hula ni abang muna bere dot hoburu suang songoni di bawah punami di bawah kami rison dekke simurur dalam nami matutu martang yang tomat teribata asang dia mau duronak kana udah kana dengke matutu di parngulun ni bere nami dok buru nami terlumubi matutu di bawah punami suang soni itu dekke namangin umay alna tiodon tutio nama dia kasalhuk na ngulu-ngulu si topo-tomo tujulanon asi marohane materi bata ditangyo masalhukna dia katanyang ta suang soni dekke sa do tutuon martangyang do hami sian tulangmu asang giat sahab dia kan ulah dengkel terlumubi dia kapapunami nong sa tujulo mubere doto boru sesa matutu dong amu nagabe sahat saruma tua jala tong do tutu dohon nami bolo tumpes onon nabui tarpatu pani tulang muna titido na tinoba hodong do ben nas nuruma molo tumpes onon nabu tarpatu panami dalan nami tutu martangyang tomat teribata amat teribata panas rohaima manggohi pasu-pasuna ya tajalang mak las marohamate bereate dot hoboru suang di papunami senodo hita iya
Udah tihamu mang buru ngasa besok kami hula-hula muna. Bere nami na dua do pahupu nami. Bere roro hami siat tulangmu. Mabuat deke namok deke sahat deke tio deke simudurudur. Marhite tangi yang nabi pita nami tu mata nomor 2 di bata. Asa sahat mana uli udur akan adenggan. Tu pahonnya mata di bata nomor 2 di bata. Tuamu bere nami. Alanin sa dohonon nami man songon di nama 2 pinatikon hujur mana di topi tapian. Tu dia bebe bereku mengalaka. Saya tu sima na bota persaulian. Sahat solu, sahat tu botean. Sahat tekau nupa sahat tami tuamu. Sahat mahita tu panggabian. Jala sahat tu parhorasan. Mauli ate mas songon ima diberi nami las marohamuna beri nami dia. Jalang na. Isorodo hami siat tulangmu mabuan deke simudurudur deke sahat deke namok sahat masaluhut pasu-pasu nya mata dewata tu bere nami keluarga nang kapahupu nami arai dok si tua-tua si titik masih gopa golang-golang pengarahuna tung song nope bere na boy wasatami amata dewata ma namanggohi pasu-pasuna ima tutu. Dinana do deke siuk sat bona tulang nami gultom di baru nami. Di bere nami di so. Itu pinapar ni timutonan. Rodo hami siap pangaribuan. Dohot ak tulang na di son. Ima. Dina pasahaton. Sudak-sudak pahupu hamu. Tuh, hai mapa sata mo deke siuk muna tulang, natulang. Buat kami do so deke simuduru. Anggia matto. Tuh hai ma pasata mo son deke siuk mo. Muduru ham di Oh, natulang. Lah do tugi jangan nyari. Ya anak kok kamu Tuwi ka na marah-marah di paparang na puto to sinaga na adang api. Ada poton. Ala pada deke siu mahita. Tu raja ni pamurota. Marga papahan. Ya muna ang korunami marga papahan. Rodo kami tulang na robot muna marga sinaga siya kanurat. Mabuan tilas na roha. Didahan nalat do deke namok dihamuna pinopar ni naborunami. Jadi tunggu peungan ang baru naboy di patapahani paparan ng opong muna siya tanurat las marohani badan nakarto dia muna asa saan choluma satu tean upasatama de kesiu tua muna amang baru nami saur mahisa satu nagabian di pohop guburu dok dilaiku pakpahan dok rakapinoparmo diari nauli diari na dengganon di parnakok ni mata narion nakok matutu parhora sa panggabiat tuhamu lain nami do pohopu nami sudi dison rohami pasahaton dekke tulang kultom sahat pita-pita nami tutuhatta sahat ma tujulan narion gabe keluarga si tiro kamu di joloni kami hula-hula muna terlumi ma di joloni tuhatta asa titinatinopa ma golang-golak pangarahuk na tuksonope nabuhi pasatami san opungmu ito hasian batuhat tama namanggohi pasu-pasuna sidok puti may manate ma jalan diamu pa rowas nami ngabe ha ngasih kok di aka itu aka lai jadi tangyang parmanganon di pasatami ma tu awang situa siang hami hakai nadong di resort Batu Jerses merlas ni roh kita tutu di bawah sadarion lima di ulaun pestani amang keluarga pakpahan inang buru shopping nabusi pasahaton nami selamat berbahagia mak selamat menempuh hidup baru meriah manginang dah
Semoga menjadi keluarga yang samawah. Melati. Iya, jadi maju tua teh. Setonga-tonga di huriat tak. Hidup baru lawatanna semakin membaharui cinta kasih. Ya teh. Jadi apalagi mulung ala muhaidan hera pengantin baru muse. Tentu akalas ni rohai pe ikut semakin diperbaharui Tuhan tama. Jadi pos marohan nami taba maka pasu-pasu jalomuna. Noaing pe rodo siak kuriat tak. Hakai na adong di Pulau Batamon. Na tapi jema ni hakai persiapan marina hamu, ale berek kamu mak. Ya, luar biasa. 10 pak kakado jema ni hakai marina, alai nyadang sahak 1000 halak kami na jongjongon. Alai hampir 1000 halak na jongjongon noaing. Daftar pasu-pasu mak keluarga, ubok kami do tadani holong nami, naing si pasaton nami, ba si titik masih kopa golang-golang pangarahuk na. Tungotik pe natar patupan nami Tuhan de Batama na manggogi pasu-pasuna jala malo-malo mahamu mapar guna hosa di bani parmusik nami asarohami pasahaton parbuini holong nami tuna sida asabe kau mamang godang na umuli namar perduma tu huriai wala tema. Bersama
Kasih di roha Burubang bahat Unang lo sawailah Beharoha Dok mahatan Alusia
Diari nauli di bulan na denggan di tau parasi rohanon. Rodo hame siap punguan ni poparan ni opung tatoga papaan hutanamora nagabe nasangapi suang songoni boru bere dohot ibe bere. Dohot marlas ni roha dibagas las ni roha muna. Wahyu musik Pak Putri dohot inang seluhut keluarga. Naneng pasahaton tupak nami songon nagabe parsidohot tami mangulahon ulau tau. Atau otik susadia pe nabui tarpatu pahami. Suang songoni dohot anggaran na sesuai ta sepakati. Atong dohonon nami ma titik mana itu pa golang-golang pangarahuna otik susadia pe nabui tarpatu pahami. Amatta nomor 2 di Batama namanggohi pasu-pasuna. Ada orang sota jalo musik terupani. Hata hoda bang mak kita dong asahuta. Nauli orang semaja laga bida saluhna. Kasoni do tutu di hamuna. Dong asahuta nami. Ima tutu amang pitri sobat narok keluarga. Rodo hami so tutu di hita dong marong sahuta. Ima tutu patuduon. Ulin ni dinggata di parsaurata ima marite gite estimta na taolongi nasisada luat tita di starenggali alani perjolo pada kami ma sian saluna penguata selamat matutu upasa tami tu hamuna dari nauli na dinggano tutu tongdo rohon nami tu hamuna tonatan istiwa tua Sa sulma satu betian, nggak satu tu di perhata muna, ulam muna palatikyon. Tuan di Batama nama mas masjid saluhna. Saksoni do tutu, arong do sian, ada RT ni penguata. Napeso paturo kamu tamai batu hamuna sadi isini. Alana bebe aruhal amang, pos maruhan nami, tayang nami mat sian ganu penguata. Angget tujuan nari tutu taba-taba maka pasuna dia muna terluhui marihita adong-adong marsahuta. Toksoni betu anong do ubasa tamen tutu song perbuan ni holong nami. Tuksa dia mohon las paruha muna. Sonatan setuan nomadok siti magolang-golang parahuna. Tuksa dia benar batupa penguata tuan di Batama manggogi pasuna. Jadi soni mas kami malat yang patatay matu osuton nami. Mulai ate mak sisabita mahita ate amang ate sisabita mahita marhite ulaon non napasahat ulaon adat nagok tuhula-hulata rajai margasi hobing asirohani Tuhan ditupahi dihorasi ma saluhut nahita marhite tangyang ni aka hula-hula tado tulangta mulai ate mak horas mak jadi amang pamusik nami Lauro mahami manupahi dong tubuh nami. Baik damang majo nadong do pitahamun terjeda. Mars di Hutanamora. Bahasa hadon akan dipita-pitau tuh hamong amang. Gabe bang, gabe. Mulai hati mak. Kebetulan aku udah mandok gabi. Mulai hati bang. Gabe.
Oke. Hidup bukan nomor 4. Anak baik bermuara,
Mauliate ma di tuata, mauliate ma di hita napungurison. Diamu amang raja inang sori pada songon inang di raja dong sahutan nami, nang raja pamurun nami. Ima napasaton, aka tupak holong muna tuhami. Sayang gia matutu marpanangi marbine tuata di pasahapom may sa lobi na di pasahapom na tuhami. Ang gia matutu dinalahu mula pihamusan ingan ano namang inang tuhata mana basa mandongan yang musaha tu bagas muna bena no matutu songon hatas tu tua batang ay pulin na diduluk sa patongan martabata matutu ka parsulian dia mo amang inang martabata dia ka pasamutan dia ka nang nilia muna mo liate ma gabe akop na horas Raja Doli dihamu rajai si Hoping lubaturwan Raja nami, Raja Bolon, Sapbolo, jari-jari si Mangido, pasap pusadahon, si Majujung, molotung pejong-jong hadirok kurison,
pamoramuna dua raja nami raja bolon hatani dongat tubuh kudo nau hatahon raja nami raja bolon sibatado sibadua sibatado sibatolu sibatado nagabe raja ni hula sibatado nagabe raja ni bolu alai soba nami jumolo upatahat raja nami monotumpi marsuara marhitehon pardengosa suarane dihami namar hamarangima nahur suarahon pamoramuna duau raja nami raja bolon boru hobbing lubateruado nahalap raja nami raja bolon jumolo soba upasahat ratu rajai gabe jala horas raja ne amang ahapar hudulami amang padi nami gabe raja nami neng borhak mahami tutu pasahaton songot jabar titim marakup atong bay damang ma musik nahobar tusi Parjolo matado mauliate tua mata debatan na mga lehon arina uli arina denggan diulaon lasni roha di bagasat partikyanon. Dihamu haha parhudul nami. Diha dison rodo hami marga si hobbing hula hula ni beremuna. Didok na tua-tua tinitip sanggar bain huru-huruan sinukum marga asa binoto partuturan. Ia hami si matuani beremuna ma margas si hobbing marga ado taye hamuna gabe ma akop na horas tiniti sanggar laho bain huru-huruan jolo sinu kututu marga asa takas matutu dia ka partuturan molo hadirun nami na jongjong dia pala partikenon ima pala tulong ni helamuna dihami di paparup nami toga gultom na gabe du hami amang raja gabe majalah horas par adok mauliate mahita tutuhatta partenggan basai naksongonima dihita saluhuna dihamu haha parhudul nami nakaning lungarohami mabuhat jabar juhud na balga jabar na pinasahat ni pamuruon nami marga papahan jala di bagasa partikyan ope rodohami mabuhat piring na marision ringgit na marmata songot tadani parpadanata di bagasa partikyanon hami matutu pangitubu hamuma painudun sisa datang yang mahita tutu tujolo anon asa angkiat ima hela nami boru nami rokat nagabe mai rokat nagabe mai rokat na mamora rokat na sahatu saur matua molotuk pe songoni naboy hupasahat tami di bagasa partikyanon songo pinggan titim marakup ulilas maroha muna songon hatani na tua-tua madahonon nami si titi main na siopa golang-golang do pangarahu na tuk songon ope naboy hupatu pahami debatama namanggohi pasupasuna matutu sahat-sahat di Solo main na sahat tuwat tean toho di tiga ras pasahaton nami mat jabar titim marakupon sahat mahita tu panggabean sahat matu parhorasan musik upasat tami matu hamu haha parhudul nami raja igultum gabe ma akop ni nahoras moliate matutu tapasahat tomata perdenggan basai disiala salhut pangaramotion ni mata di batado boy tutu martupa salhut na dia ka sinakapan ni rohata tarlumubi matutu sinakapan ni berenami dohot barunami monotung petutu hatop adong nalubana nanget adong nepenemana molotung petutu di partikyanon nagabe sulang-sulang pahopo matutu soba ni berenami tuadupan nami tong-tong dohay madok molate tuamata debata matutu jalan di partikyanon tutu sian hamu rajai
Borsak si Ronggur, si Hopping, luba toruan, nung katakas songona penengok muna, si Sadaboru matutu hita di partikenon. Molo hamu tutu di Jolo, kami matutu di Puri. Matutu. Molo tutu, kami di Jolo, kamu matutu di Puri. Matutu. Nang petutu, boru si Hopping luba toruan, di depan muna, molo di depan nami, boru gultom dwei, boru munai di depan nami. Alane tutu. Asa ingot songon perpadanan nam tarahut di partikenon. Nungai petutu bulung ni martapuk bulung ni simarnas. Nungai di dalu hami songon seperti baraku hata honai matutu hata songon akka pasu-pasuna. Ayot petutu jawi tong-tong di marbulang-bulang. Siadia beberei mangalak boru tong-tong di boru ni tulang. Di partikenon. Di sondo apala naturang menekas daudoro siap batu na dua pangaribuan siwang songoni sa sebanga sa duri partikian upasaha matuna tuan nami naro siap batu na dua terlumoy matutu nasian sebanga sa luat duri hatahom ma inong natutua dang rakuboku ikon hatahonomur sa kababa apala homa tekas naturang menekas hatahonomu hatami hatapasu di hatami marhite asirona mataribata majadi me hataho denggal jadi songoni matutu dohonon di berekku di boruku marad sudehi tanapung ison di sotu tungah janu hambe ringgit sitiur suara ninna hor semahamu amang namang lian hamu inang songoni haminang majalo damang dainang matutu gabi mah aku menahuras bere hasian baru noli lagu dangalani godang nagabe si pujion otik nagabe si tarikonon apori do habik ogong do nabarangbang gabe tutu napasahaton sulang-sulang mahopo tu raja ne hula-hula tarlumobe ma tuda tulang dipartiken ope tutu nong pinasa di Tuhan hagabeon di bere nami di buru nami tong-tong matutu hatahon nami di patikon hujur ma di joloni rumah persaktian tungtu dia bebere nami burunai makalaka suang soni papu nami sayang dia ma dabota persaulian matutu saat ni solu di holei holena 1.300 matutu di rodang ni bulan nunga pasata munungan dalam muna pasato titibarakau tuhame tulang muna sayang dia mahamu rasoras jalalira mo di Tuhan matutu nungai petutu raja duli pitahamu matutu asangnya rohamu tutu hami di dalam majalang di hami hapar dulu muna amak pada nami gabi naik Roma hami tutu majalang haha parhudul nami raja igultum baik damang ma musik nahu bartusi Satari amang raja ulun satari baira hidang sori badan satari dihamuna otak jawat sahuta naratu pesta lucu dianak nalio nunga ulur behami dohot marbolon berdabot kamu tulang di mangolio kalau pasahato tintimanak tubo naratu solo buna naliak nalo bulung na martapu bulung na simar latunga sinalo matiti marapu hidup pahata pasu-pasu Seperia la pere Jangkar Satabi abang Abang raja bolong Satabi ilang Ilang seri balang Satabi liham Naliat nalolong
moro di tulang Boru sempre di alla pere Santabi mama amak raja balo Santabi maina inang sori mala Santabi di hamu naliar talo Sai horas sidabe Buara jandami. Mau lihat mamang buru. Alana siak kami hula-hula muna nung sipul.